Bu qısqa köpürden men sensiz keçalmam, Töşeme tahtası altından olsa da, Bir yutum suvumnı men sensiz içalmam, Etrafım ğarq olıp suv ile tolsa da. Bu Yunus Temirqayanıñ Men sensiz keçalmam adlı şiirinden alınğan satırlar. Şair eserinde ömür arqadaşına olğan büyük sevgisini ifade ete. Bir sıra mütehassıslarnıñ aytqanlarına köre, Yunus Temirqaya tek bir bu tek bu bir eserni yaratqan olsa bile, milliy edebiyatımıznıñ tarihına endi kirecek edi. O derecede yüksek seviyeli ve bediiy ceetten acayip bir eserdir. Şair Yunus Temirqayanıñ adı qırımtatar oquyıcılarına yahşı tanış. O pek çoq eserler yazdı. Onıñ tekrarlanmağan ve özgün üslübini yengillikten tanımağa mümkün. Güzel şiirler cıyıntıqları pek çoq çıqtı, pek çoq yaza edi, pek çoq icat ete edi ve onıñ bugün 115 yıllığın qayd etemiz. Şairniñ hatırasını añmaq içün Gasprinskiy adına qırımtatar kitaphanesinde belli şairler, yazıcılar, mühbirler, cemaat erbapları ve talebeler toplandılar. Em medeniyetimizge, em sanatımızğa, em de edebiyatımızğa, elbette, onıñ qoşqan issesi ğayet büyüktir. O bek güzel şiirler yazdı. Yunus Temirqaya Orkusta köyünde dünyağa keldi. Şiiriyet dünyasından da balalıqtan meraqlandı. Onıñ Yaş işçi dostuma adlı ilk şiirini Udarnik adlı Yalta rayon gazetasında derc etken ediler. Soñra da Yaş quvet, Yeni dünya ve Yaş leninciler adlı mecmuasında basılğan edi. Özüniñ salmaqlı icadınen, sebatlı çalışuvınen edebiyatımıznı zenginleştirüvde ileri insanlarımızdan biri edi. Özü, elbet, ğayet areketçen, edebiyatqa pek büyük talapçan, edebiyatta er bir sözge, degil ki satırğa ya da şiirge, er bir sözge ayrıca diqqat etken bir insan edi. Yunus Temirqaya ayatını şiiriyetten ğayrı ocalıqqa da bağışladı. O, Qırım devlet pedagogika institutını bitirdi. Oca ve mektep müdiri olıp çalıştı. O, tuvğan tilini ve Vatanını candan sevgen insan edi. Qırımğa qaytqan soñ Yunus ağa öz icadiy yolunı devam etti. Qarbabam yazğanını soñki künlerde bile yazğan edi. Kâğıtnı qoya edi stolğa, soñ çağıra edi, Baq, dey balam, men Pek yaramay körem, a böyle qolunı qoya edi, soñ yaza-yaza qolunı açıqan aşağı tüşürgende kene yaza edi, a böyle açıqın, nu, da, krivo bylo, no, ep bir tapqan edi, neme, bir çıqmaşı. Şair 2004 senesi sentâbrniñ on dörtünde vefat etti. O, ömürini bütünley qırımtatar tiliniñ saqlanılmasına ve canlandırılmasına bağışlanğan edi. Safiye Şukurova, Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün.